Mon enfant! Fille de la très malheureuse! Sors! Sors! Entends la voix de ta mère! Connais la rumeur que j'entends. La rumeur autour de ta vie. Mère! Mère! Que cries-tu? Quelle nouvelle proclames-tu qui m'arrache à la maison comme un oiseau débloti par l'effroi? Rien. Mon enfant. Pourquoi ces paroles de mauvais présage? Funeste prélude. Malheur sur ta vie. Explique-moi. Ne dissimule plus. J'ai peur, mère. Pourquoi te lamentes-tu? Enfant. Enfant d'une mère infortunée. Quelle nouvelle annonces-tu? Tu seras égorgé. Ainsi l'a résolu la volonté générale des Argiens. Égorgé. Sur la tombe du fils de Pélée. Mère, qui te fait prononcer ces horribles malheurs? Ne le cache pas. Enfant, je te redis une rumeur mauvaise à dire. On annonce que le vote des Argiens a décidé de ta vie. Toi, toute souffrance. Oh, l'attente éprouvée. Ô mère à la triste vie. Quelle violence! Quelle violence! Odieuse, indicible. Un démon a déchaîné contre toi. Jamais plus l'enfant, la malheureuse que je suis, ne partagera l'esclavage de ta misérable vieillesse. Car moi, ton petit, pareil à la génisse nourrie dans les montagnes, tu me verras malheureuse, arrachée à ton bras, et la gorge tranchée, envoyée vers Hadès, dans la ténèbre souterraine où parmi les morts misérables je gésirais. Mais c'est pour toi, mère infortunée, que je pleure et gémis ces plaintes. Quant à ma vie, outrage et souillure, je n'ai pas un pleur pour elle. La mort est pour moi la plus haute fortune. Ulysse vient d'un pas rapide et cube pour te signifier la nouvelle. Femme, tu connais, je pense, la décision de l'armée.
le résultat du vote. Je vais cependant te le notifier. Les Achéens ont décrété que ta fille Polyxène sera égorgée sur le tertre dressé du tombeau d'Achille. Ils nous chargent, nous, de conduire et accompagner la jeune fille, et désignent le fils du dit Achille comme prêtre et ordonnateur du sacrifice. Tu sais ce que tu dois faire. Ne me force pas à t'arracher à elle et n'en viens pas aux mains avec moi. Mesure ta force et ton infortune. Il est sage, même dans le malheur, de penser avec justesse. Aïe, aïe. Et voilà, semble-t-il, le grand combat. Tout rempli de sanglots et de larmes. Car je ne suis pas morte où il fallait que je meure. Et Zeus alors ne m'a pas perdu. Il me nourrit pour que je vive misérable d'autres mots plus grands que mes mots. Mais s'il est permis aux esclaves d'enquêter auprès des hommes libres, sans les froisser, ni leur mordre le cœur, ce sera à toi de parler. Nous écouterons tes réponses à nos questions. C'est permis. Questionne, je t'en laisse le temps. Tu te rappelles le jour où tu vins à Troie, en espion, sous des guenilles défigurées, des filets de sang dégoûtés de tes yeux sur tes joues. Je me le rappelle. Ce jour n'a pas qu'effleuré mon cœur. Et qu'Hélène te reconnut et m'en informa seule. Grande fut la menace. Il nous en souvient. Et que tu touchas mes genoux, humblement. Au point que ma main dans tes voiles se mourait. Bien. Je t'ai sauvé alors. Je t'ai fait sortir du pays. Et je te dois cette lumière du soleil. Bien. Et que m'avais-tu dit alors, toi, mon esclave? J'ai inventé force parole afin de ne pas mourir. N'est-il donc pas infâme ton dessein d'aujourd'hui? Toi qui fus par moi traité comme tu dis, et ne me fais nul bien, mais tout le mal possible. Ingrate engeance. Démagogue qui convoitait les honneurs de l'agora. Puissais-je ne pas vous connaître? Vous qui n'avez cure de nuire à vos amis quand vous prononcez les mots qui flatteront la foule. Et au fait, quel sophisme ont-ils inventé pour voter le meurtre de cet enfant? Y avait-il nécessité de trancher une gorge humaine sur la tombe où il convient plutôt de sacrifier un bœuf? S'il veut tuer ceux qui l'ont tué, s'il faut à Achille un meurtre, est-il juste que ce soit elle? À lui, elle du moins n'en fait aucun mal. C'est Hélène dont il devrait réclamer l'égorgement sur son tombeau. Car c'est elle qui l'a perdu en le menant à Troie. Et s'il faut, pour ce meurtre, une captive de joie qui l'emporte en beauté, nous ne sommes pas concernés. La fille de Tyndare est parfaite en sa forme et coupable. Elle est apparue bien plus que nous.
Voici le droit que j'oppose à votre justice. Quant à ce que tu me dois et que je réclame, écoute. Tu as touché ma main, dis-tu, et la joue de la vieille femme, à genoux devant moi. À mon tour, je touche ta main et ta joue, moi, et je réclame ta gratitude pour le passé. Et tu supplies de ne pas arracher mon enfant de mes mains, de ne pas la tuer. Assez de morts. Par elle, je me réjouis et j'oublie mes maux. Elle est mon réconfort et ma réparation. Cité, nourrice, bâton, guide sur le chemin. Ne convient pas que les vainqueurs l'emportent plus qu'il ne convient, ni qu'ils croient étant heureux qu'ils le seront toujours. Moi aussi, j'ai été heureuse. Et aujourd'hui, je ne le suis plus. Et toute ma prospérité, un seul jour, me l'a enlevée. Allons, mon ami, sois-moi bienveillant, pitoyable. Rejoins l'armée achéenne et leur fais valoir que c'est un scandale de tuer des femmes qui n'ont pas tué tout d'abord en les arrachant aux autels et dont ils ont eu pitié. Une même loi chez vous régit les hommes libres et les esclaves quand il s'agit du sang versé. Et ton prestige, même si tu dis le faux, emporte l'adhésion. Car venant de gens obscurs ou venant de gens en vue, le même discours n'a pas la même force. Il n'est pas de nature d'homme assez dur pour entendre tes longs sanglots, ta plainte, tes gémissements sans répandre des larmes. Et Cube, laisse-toi instruire. Et dans ta colère, ne va pas chercher malveillance chez le bon orateur. Ta personne, à qui j'ai dû ma chance, pour ma part, je suis prêt à la sauver et je ne parle pas en l'air. Mais ce que j'ai dit devant tous, je ne le démentirai pas. 3 prises, le premier guerrier de l'armée doit obtenir ta fille dont il réclame le sang. Car trop de cités souffrent de cela, qu'un homme d'ardeur et de valeur n'y gagne rien de plus que les médiocres. Or, pour nous, femmes, Achille est digne d'honneur, lui qui est mort en héros pour la terre de Grèce. N'est-ce pas cela, la honte? Que l'ayant traité en ami de son vivant, mort, nous ne le traitions plus de même. Et puis que dira-t-on quand à nouveau il faudra lever une armée pour combattre des ennemis? Lutterons-nous? Ou préférerons-nous la vie si nous voyons que le mort n'est pas honoré? Pour moi, tant que je vis, si peu que j'ai au jour le jour, je m'en satisferai. Et ma tombe, je voudrais qu'on la vît honorée car c'est un présent durable. Si tu dis que ton sort est pitoyable, écoute ma réponse. Il y a chez nous, non moins éprouvés, des vieillards et des vieillardes comme toi, et de jeunes épousés privés des plus vaillants époux dont la poussière de l'Ida dissimule les corps. Endure ton sort. Pour nous, si c'est à tort que nous honorons le brave, nous serons taxés d'ignorance. Mais vous, les barbares, ne tenez pas pour amis vos amis, n'admirez pas les morts de belles morts.
La Grèce en sera heureuse. Et vous, vous serez payé à la mesure de vos conseils. Aïe, aïe. Toujours il est misérable. L'esclave qui, vaincu par la force, endure l'insupportable. Ma fille, l'éther a dissous mes discours. En vain, je les ai semés autour de ton meurtre. Mais toi, si ton pouvoir est plus grand que celui de ta mère, n'hésite pas, semblable au rossignol, à prendre tous les tons pour conserver ta vie. Tombe pitoyable au pied de cet Ulysse et le persuade de prendre ton sort en pitié. Tu as un moyen. Lui aussi a des enfants. Je te vois, Ulysse, cachant sous ton manteau ta droite et détournant le visage de peur que je ne te touche le menton. Rassure-toi. Tu as échappé à mon Zeus suppliant. Car je te suivrai. Et parce qu'il le faut. Et parce que je souhaite mourir. Si je refuse, je passerai pour lâche, pour une qui veut sauver sa vie. Et pourquoi vivrais-je? Mon père était seigneur de tous les Phrygiens. C'est ainsi que j'entrai dans la vie. Puis, je fus nourrie sous de belles espérances, promise à des rois. Et la rivalité était grande pour m'épouser. C'était à qui me ferait entrer dans sa maison et son foyer. De toutes les femmes de l'Ida, moi, malheureuse, j'étais la maîtresse. Et parmi les jeunes filles, j'attirais les regards en tout semblable aux dieux, sauf pour la mort. Et me voilà esclave. Ce nom d'abord me fait aimer la mort. J'y suis peu habituée. Et puis, je trouverai peut-être un maître au cœur cruel qui m'achètera à prix d'argent, moi la sœur d'Hector et de tant d'autres. Contrainte à faire le pain dans sa maison, à balayer le logis, à rester devant la navette, mes jours seront tristes. Et ma couche, jugée naguère digne des rois, un esclave acheté n'importe où viendra la souiller. Non. Je rends la liberté la lumière de mes yeux et j'offre mon corps à Hadès. Conduis-moi, Ulysse, et m'achève où tu m'emmènes, car je ne vois pas ici où prendre le courage d'espérer ou de croire qu'un jour meilleure fortune m'advienne. Toi, mère, ne pose rien, ni parole, ni geste pour nous faire obstacle. Souhaite avec moi que je meure avant d'endurer une honte que je n'aurais pas méritée. Qui n'est pas habitué au goût du malheur supporte le joug, mais souffre d'y mettre le coup. Mort, il serait peut-être plus heureux que vivant. Car c'est grand-peine que de vivre sans gloire. Redoutable et éclatante empreinte que laisse aux mortels une noble origine. Et ce renom de naissance grandit encore chez ceux qui en sont dignes. Tu as parlé fièrement, ma fille. Mais à la fierté, le chagrin s'attache. Ulysse, si pour fuir le blâme, il vous faut témoigner votre gratitude envers le fils de Pélée, ne la tuez pas, elle, mais conduisez-moi au bûcher d'Achille et frappez, sans épargner. Moi, j'ai enfanté Paris, dont les flèches ont perdu le fils de Thétis. Ce n'est pas ta mort, vieille femme,
que le fantôme d'Achille réclamait aux Achéens, mais la sienne. Alors abattez-moi, du moins avec ma fille. Il y aura double ration de sang. Pour la terre et le cadavre qui réclame. Suffit de la mort de ta fille, inutile d'en ajouter une autre. Que ne pouvons-nous éviter celle-ci? Je mourrai avec ma fille, il le faut. Comment? Je n'ai pas de maître que je sache. Comme le lierre au chêne, je m'attacherai à elle. Non. Si tu veux en croire de plus sage que toi. Je ne lâcherai pas mon enfant de plein gré. Et moi, je ne partirai pas sans elle. Mère, obéis-moi. Et toi, fils de Laerte, pardonne le légitime emportement d'une mère. Ne lutte pas, malheureuse, contre ceux qui ont le dessus. Veux-tu, violemment bousculer, tomber à terre et meurtrir ton vieux corps et t'humilier près du bras jeune qui m'arrachera de toi? Non, pas toi. C'est indigne de toi. Mère que j'aime, donne-moi plutôt ta main très douce, et ta joue, pressée sur ma joue. Cœur jamais plus. Et maintenant, pour la dernière fois, je ne verrai l'orbe et l'éclat du soleil. Tu reçois là mes dernières paroles. Ô mère que j'aime, ô toi qui m'enfantas, je m'en vais sous la terre. Et nous, dans la lumière, nous serons esclaves. Sans l'époux, sans l'hymen qui m'était dû. Les à plaindre, enfant. Et moi, femme, je suis misérable. Là-bas, chez Hadès, je gésirais privé de toi. Et ici, que faire? Où allait finir ma vie? Né d'un père libre, je mourrais esclave. Et nous, privés de nos 50 enfants. Que dirais-je à Hector ou à ton vieil époux? Proclame que de toutes les femmes, je suis la plus malheureuse. Ô sein, ô poitrine, qui m'avait si doucement nourrie. Ô sort misérable. Ma fille. Ô morte avant l'heure. Bonheur à toi qui m'enfantas, bonheur à Cassandre. À d'autres le bonheur. Il n'est plus pour ta mère. Bonheur à Polydore. J'ai les traces amies du cheval. S'il est vivant, c'est dont je doute. Quand tout m'est hostile. Il est vivant et à ta mort te fermera les yeux. Je suis morte avant ma mort. De mes malheurs. Emmène-moi, Ulysse, en me voilant la tête. Car avant d'être égorgée, je fonds plainte de ma mère et la fais fendre avec mes sanglots. Oh, lumière, je puis encore invoquer ton nom, mais n'ai plus part à toi. Or, le temps que je marche entre le bûcher et le glaive d'Achille, Je succombe. Mes membres se rompent. Ma fille, touche ta mère dans la main. Donne. Ne me laisse pas sans enfant.